Atamjo min lou lai. Langa hi lengthei tap khat nai koi ta. Hello guys, welcome back to another video. Tuni nikho hi an thalop program kahin man diu hin, lengthei kolbu le changmai kaneh diu, kaneh nau video aban ban ana ve kitop te le. Lengthei, chuteng le langa changmai, chuteng le kolbu kihon. Sima pango amaho chang hi ve che. Gollhang oja hin. Che. Lengthei sem kia pang gollhang oja hin che. Gollhang Mangol. Che. Hepu hin. Che. Oja Seiboi. Lengthei ta hi. Kivel a. Chila an lelut ding. Na ojan asem keh ding. Chila kolbu. Wow. Hey. Kolbu ang bel dimsen kihon hi. Toi changmai ho. Chi changmai. San loi jong min. Tamjo min lou lai. Langa hi lengthei tap khat nai koi ta. Langa semna lai hin cho hi. Houin sunga jo teng lengkhom kichai lang le kine ding. Ani nau video ho aban ana ve kitau te le. Kolbu kihomin, kichai chai. Pate le nute competition lengthei neh kiti ibol diu ahitai. Abana dinga nunga nunga ho, ning gung go. Baba tong chem chem. Tum tu deu deu deu, mukbang i tiu he, ipi tiu ha. Pineapple mukbang i bol le ta he. Lengthei lei ha bol la ni he. Pa ni jong lengthei lei bol kipan hung ngai he. Ane chai masa pen pen ding hanu. Nu Naochongpar, Pa Gincha second. Pu Lalruhen. Lengthei neh kiti nungah la bu lang ahi. Gollhang hon, Gollhang Benjamin, first ahin, second kichu diu ahi, thum. Chu Gollhang ho first ahitan jongle. Gollhang ho pi mai thu lou pi la. Gollhang Kamthang second. Kuchon ku.